again, the reason why I keep on asking about the future is because we're at a very interesting moment. मैं नहीं कह रहा पूरी मार्केट इस वक्त इसी जोन में है. दुनिया इसी जोन में एक्चुअली हर एस्पेक्ट ऑफ दुनिया इज चेंजिंग, चाहे वो जियो पॉलिटिक्स हो, चाहे फाइनेंशियल बैकबोन हो, चाहे technology हो. And there's a lot of chatter about the fifth industrial revolution. There's a lot of chatter about everybody's going to be jobless, AGI is going to come in and robots are going to do all of our jobs. इन मैनी वेज ऑब्वियसली मैं यहाँ पर डिस्क्लेमर दे देता हूँ बिकॉज व्यूअर जो है वो हर किस्म का होता है. मेरा पर्सनल ओपिनियन ये है कि वी आर इन अ ह्यूज एआई बबल एंड सिमिलर टू द डॉट कॉम बबल एंड इट्स गोइंग टू करेक्ट इटसेल्फ एंड द टाइमलाइन इज गोना फिक्स इटसेल्फ ओवर टाइम. बट हैविंग सेड दैट, डॉट कॉम से अगर हमने कुछ सीखा हो तो वो ये है कि while the bubble was there in the financial markets and the narrative space, separately, yes, internet was the biggest value generator over the coming decades, and therefore I do believe that timeline के ऊपर फर्क हो सकता है, but AI is going to be the biggest disruptor and the biggest value generator for the world at large. And therefore it's very important to sort of begin to imagine कि यार okay, where we are and it's incredible where we are and we're finally there to be comfortable. I'm not saying, oh my God, the world is going to blow up and how do we survive? I think it's a bit overblown right now. But I also do believe it's about time when we begin to imagine, okay, what does this new economy that's beginning to rise look like? And how do we pivot and ensure that we are as successful in this next cycle as we were early on, right? So you leveraged the boom cycle of the last 20 years, which was digital marketing, which was completely fresh. It was aided by the app stores and the smartphones and the this and the that. अब वो चीज़ फिर से बदलने लगी है और हम अगले 10-15 साल के अंदर देख रहे हैं बहुत सारी टेक्नोलॉजीज आ रही हैं, राइट. सो यू गॉट AR VR आ रही है, दैट्स होपिंग टू चेंज द वे दैट ह्यूमंस इंटरेक्ट विद टेक्नोलॉजी. जो आपकी सॉफ्टवेयर लेयर है वो चेंज होकर के अब AI की तरफ जा रही है. आपका इवन बहुत सारे लोग ये कह रहे हैं कि यार जो आपका इवन विंडोज़ है या iOS है, for a vast majority of consumers 10 years from now, AI is going to be your operating system and then apps are going to be on top of that, right? एंड जहाँ पर वो हो रहा है तो उसमें इवन द वे दैट द इंटायर बिजनेसेस एंड बिजनेस मॉडलिंग्स वर्क इज चेंजिंग इन अ वे कि आज के एंटरप्राइज, मुझे याद है मैं क्योंकि टेक का हूँ, तो पिछले 15 साल ना वो जो जो आपकी वैलिडेशन होती थी ऑफ सक्सेस वो ये होती थी, वर्क विद फॉर्च्यून 500 कंपनीज या वर्क विद दिस, राइट. सो यू वुड बेसिकली टेक आउट द बिगेस्ट एंटरप्राइज ऑफ द वर्ल्ड एंड यूड बी लाइक पाकिस्तान में एक अच्छी सॉफ्टवेयर कंपनी है तो कहती थी हमने वॉलमार्ट के प्रोजेक्ट पे काम किया हुआ है, हमने XYZ पे किया हुआ है. अब जो AI के साथ होता पोटेंशियली मैं होता हुआ देख रहा हूँ वो ये है कि देर इज़ अ लॉट ऑफ न्यू स्पेस दैट इज़ गोइंग टू बी बिल्ट इन द SME एरिया, जहाँ पर बहुत सारे, क्योंकि सॉफ्टवेयर इतना सस्ता हो जाएगा कि एक बहुत बड़ी फौज आएगी ऑफ न्यू कस्टमर जो कि टेक्नोलॉजी को अपने बिजनेसेस में इंटीग्रेट करके वैल्यू जनरेशन करना चाहेगी. And I do believe that you are at the right point because yes, you've captured the enterprise space, but how do you take it and how do you utilize your digital marketing sort of DNA and democratize this entire thing for a wider audience, but also gulping the smaller margins that come with that, right? Because business modeling अगर जो है वो enterprise B2B है तो उसके margins भी अच्छे होते हैं. इसमें margins फ़र्क हैं लेकिन scale फ़र्क है. I'm curious कि सारी जो मैंने आपको एक picture paint की, जाहिर है वो एक जेनेरिक पिक्चर है, वो अप एंड डाउन हो सकती है, पर इस तरह की पिक्चर के लिए वो हाउ आर यू प्रिपेयरिंग योरसेल्फ एंड हाउ आर यू इंटीग्रेटिंग AI into your own sort of product roadmap in the long run? Yeah, so it's a great question. What we have done is, in the past 2-3 months, this is something that was tackled with the senior leadership. कि क्या हो रहा है with AI, everything, where do we see ourselves in 2026? We have these, quarterly refreshers where we take the senior management out, have these sort of discussions about the future and all the issues as well. So first thing that you've mentioned, that there's no doubt, अगर आप पूरे 2 साल की हिस्ट्री निकाल के देख लें, एंड दिस इज़ वेयर वी मेड अ प्रेजेंटेशन एज वेल, कि 2 साल की हिस्ट्री निकाल के देखें, देयर हैव बीन 7 to 8 मेजर डिसरप्टिंग events or phenomenons that took place that changed the course of the history. Right from the Industrial Revolution to the electrification and the internet का boom, उसके बाद आप ये बायोटेक्नोलॉजी को डाल लें, अब उसको AI वाला बिट भी कर लें. So what we did was we realized and we researched what happens during these disrupting events. उससे
प्री, ड्यूरिंग एंड पोस्ट क्या होता है, what happened in the digital, जब आपका इंटरनेट वाला बिट, द इंटरनेट, द .com bubble and the .com bubble burst, pre, post and during that time. And then we developed a plan कि यार this is what's happening, this is what we've learned from the past. AI में अभी pre यहाँ पे आ रहा है, this is where we stand, और post क्या होने वाला. So we have gone through that bit internally as well, and it's a big thing that we are trying to target. जो आपने बात की AI bubble की कि जो formulate हो रहा है, there's a lot of chatter even in the States as well, कि is the next .com bubble burst about to happen, with the stock market being an all-time high, with the valuations of the S&P 500 trailing at 38 का price to earning ratio, average 325 की. What we are seeing right now is the quarterly results that Google, Nvidia, Meta, these top 7 companies are presenting. They are growing at a scale that is unheard of. So what happened in the .com bubble burst was that there was a lot of hype not backed by the earnings. Today, the bubble might be formulating, but the top key players who are into this AI space are the disruptors. Their earnings are not showing any way or any signs of slowing down. So bubble तो उस level का है नहीं जो आप उसको create कर सकते हैं. तो that is my personal opinion on where do we stand. Yes, 1 year down the road, there will be an event where all of these clatter people who have taken a lot of money, developed bad or worse quality products in the farce of AI, उसको list कर दिए तो वो सब कुछ clear होगा. But that happens when such a disrupting event takes place. Now, where does Software Finder come into the picture? What I believe, and Adnan can add to this as well, for us, the business model that we have, like you've mentioned, the scale at which a new software will be developed is much higher now with the advent of AI. You don't have to spend $100,000 or $200,000 worth of development cost. Right now, you have tools that can do the coding and each and everything. So, the number of softwares, what we know is the number of softwares are increasing across the bit, which basically means कि हमारे पास there will be a lot more options to list more softwares out there. जब वो software list होंगे, उनको अपनी sales के लिए lead generation और digital marketing चाहिए होगी. हर company के पास, even SMEs के पास ये पूरे को पूरा wing नहीं है. Everything is such a vast operation कि वो develop कर सके. तो that's one. Secondly, जब आपके already इतनी saturated market में आप supply को ज़्यादा कर देंगे, every SaaS vendor and company will have to work extra hard to differentiate, जहाँ आपने brand loyalty की बात की, to differentiate themselves from the lot, and they will have to rely on companies like us to get to the next level. Because it would be extremely crucial. जिस तरह आप LLM पे सर्च करते हैं तो अभी आपके पास 15 कंपनीज आ जाती हैं. How do you differentiate yourself from gazillion of other companies out there? So what we feel is that we are perfectly poised to cater to the demand. हमारा जो business model है या जो service हम provide कर रहे हैं वो it will become a rarity across the board. और उसका one thing that I like to disagree with you on is कि हमारे margins shrink नहीं होंगे. I believe we are in the position to charge extra dollar for the qualified leads that we give. With all of this noise and clutter coming into the future. So I see the margin expanding as well, apart from the demand. Adnan? Yeah, and I think Sean has covered this point really well. What I will just add is that marketplaces, software space में, B2B software space में पहले भी exist करती थी, अभी भी exist करती हैं. The major difference जो कि Software Finder लेके आया है वो the human element in that buying process. मोस्ट ऑफ द वेबसाइट्स आपकी ट्रैफिक राउट कर देंगी, आपको एडवर्टीजमेंट अपॉर्चुनिटीज़ दे देंगी, लेकिन वो आपको गारंटीड लीड नहीं देंगी कि जी हमारी तरफ से आपको लीड आ रही है तो हम गारंटी करते हैं कि ये बंदा आपका सॉफ्टवेयर देखने में इंटरेस्टेड है. एंड दैट्स that's in our contract. That's the promise that we sell. Whenever Software Finder sends you a lead to the vendor, that lead will be looking for your software. They are in the market. If they are not, you don't pay anything. और उसकी एक बहुत बहुत बड़ी वैल्यू है. और एंटरप्राइज सेलिंग में देयर इज़ इट्स नॉट अ ईजी डिसीजन कि आप ऑनलाइन गए, आपने 3-4 चीज़ें देखी और आपने
सब्सक्राइब कर लिया जाके, जिस तरह B2C में होता है. B2B में देयर इज़ अ लॉट ऑफ लीगैलिटीज़, there is a lot of things that one needs to do before making a decision, because the decision is impacting most of the time the entire organization. आप कोई भी टूल इम्पैक्ट लेते हैं तो वो खाली एक डिपार्टमेंट के लिए होता, वो किसी ना किसी तरह पूरी ऑर्गेनाइजेशन को इम्पैक्ट कर रहा होता. तो उसका एक लाइफ साइकिल है जो इट्स नॉट ईजी कि वो AI आएगी और वो उसको पूरे लाइफ साइकिल को रिप्लेस कर देगी. And I think that's where the human element is getting valued. Or last 6 years में why Software Finder has been so successful is कि we are the only company जो vendors को phone qualified leads देती हैं with this promise that they're looking for your software and they're ready to purchase. और as Shan mentioned, उसकी जो value है at all times will remain very high. In the B2B space, B2C is totally different. So don't get me wrong, like B2C software space, I think the entire sales cycle can be taken over by AI, and it is happening on the B2C side. But B2B side, there's such a complex space, so many things. Like for example, किसी organization ने ERP का software implement करना, you cannot really rely on an AI avatar to really do the whole purchase for you when it comes to ERP software. It impacts accounting, it impacts HR, it impacts manufacturing, it impacts inventory. So इस तरह के जो complex software बाइंग एंड सेलिंग के nuances हैं, उसमें ह्यूमन एलिमेंट plays a big role, and I don't see it getting replaced by AI in the next 5 years at least. आप देख रहे थे TBD clips from the podcast made for the smartest Pakistanis, the Thought Behind Things podcast. इस तरह के मजीद clips देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, and I will see you in the next video.